Kiểm thị i ne yom, kiểm thị i los saib leej twg yuav tau tsheb ne yom. Saib na. Los saib na. Tam sim no maj has theb nqis kiag puag tim lub zos hom Du Dau ne yom, seb leej twg yuav tau zeeg pais ne yom. Peb mus saib cov CG Hmoob Thoj lawm yom, CG Hmoob Thoj lawv kuj yog tias nyob kiag qhov chaw zaj plaws thiab. Saib laus neej ne yom, laus neej yob lawm tuaj tib si, laus neej A15 tuaj li no, tuaj tib si. Saib Simplo, Simplo nyob qhov twg, tam sim no Simplo kuj thiaj mus nyob tim lub teb chaws zoo tshaj plaws li thiab tam sim no. Peb mus saib cov Eman Kos ne yom, Eman Kos. Tooj xas nyas lab lawm, tooj xas nyas lab kawg nkaus li thiab. Hmo no yog ib hmo tsis muaj xas nyas li thiab na. Peb los saib cov Pab Thas Moob. Tam sim no Pab Thas Moob thiab laus neej yuav pais sib caw rau tim lub zos teb chaws Loos Xiv ne yom, seb laus neej thiab Plab Thas yuav khiav mus li cas lawm. Plab Thas kuj yog pom lawm, Plab Thas kuj khiav mus deb tshaj plaws li thiab, tam sim no Plab Thas yuav pab mus sab hauv li thiab. Simplo ne yom, Simplo. Laus neej, laus neej, laus neej, laus neej ຂອງເຮົາມາແລ້ວ. FC CGG Hmoob Thoj ne yom, MT ne yom, CGG Hmoob Xyooj lawm thiab. Pab no npe txawv heev ne yom, TKR, TKR ne yom. Tam sim no Npis Laus kuj tuaj, tam sim no Khe Hmoob kuj tau caw rau lawv lub khe dab tsi tsis paub thiab, tam sim no Khe Hmoob kuj tau tua mus lawm, kuj yuav luag daus lawm thiab, tab sis Khe Hmoob kuj tua tsis tau thiab. Tam sim no peb saib yog lub khe dab tsi los sib caw cas yuav txaus ntshai tag npaum li no li. Peb saib tau saib puas yog peb lub khe no nyob tim tom ntawm no. Tam sim no Khe Hmoob tshuav ib leeg xwb, los saib leej twg yog tus tua. Npias Laus, lawv lub khe Npias Laus no ne yom. Npias Laus kuj tsis yog dog dig thiab yom. Ub, Xais Tas Mab daim ntaub loj tsis loj li thiab ne, tsis paub hais li thiab tam no. Mus saib cov CG Hmoob Xyooj lawv, CG Hmoob Xyooj lawv kuj nyob tau ib qho chaw zoo tshaj plaws li thiab, CG Vaj Pov lawv yom, tib co npe teeb ne yom. Ok, ok, ນ້ອງມີສອງຄົນ ຈະຫຼິ້ນເຈີ. Peb mus saib ne yom, saib MT Mab Has Thej nyob tau qhov chaw zoo tshaj plaws, tsis muaj ib khub neeg yuav los caw Mab Has Thej li yom. TF, TF, FT. Khe Hmoob tshuav ib leeg xwb, tam sim no kuj tsis paub tias Khe Hmoob puas yuav dim txoj sia rov qab los thiab. Tam sim no peb saib Npis Laus, Npis Laus kuj yog tab tom pab thaj nrog lawv lub khe dab tsi, peb saib tau tej zaum yuav yog CGG Hmoob, saib yog tshaj plaws li ne yom. Tam sim no Xais Tas Mab lawv yuav tua mus li cas peb saib tau tam sim no. Saib Npias Laus lawv pab, ub, tam sim no Npias Laus kuj tua tua yuav daus ib tug li thiab, Npias Laus kuj daus ib tug li thiab, tab sis mas kuj yog daus mus los tsis paub thiab. Mus saib tau seb CG Hmoob ua daus los tsis daus, ua daus mus ib tug lawm tiag tiag li yom. Tam sim no Hmoob pab tau sawv tsees rov qab los lawm thiab, tab sis mas ntshav kuj tau ib nrab thiab, yog lawv tuaj ib phom li kawg daus lawm xwb. Tam no yog qhov huam mus lawm na yom, tam sim no yuav thawm mus deb tshaj plaws li los yuav thim rov qab los tuaj thiab. Peb saib rau AC Hmoob, AC Hmoob kuj yog khiav mus lawm deb tshaj plaws li thiab. Tam sim no peb saib Laus Neej Yob, Laus Neej Yob kuj yog khiav mus lawm thiab yom. Tam sim no voos kuj los voos ib lawm yom. Saib cov Laus Neej ne, Eman Kos ne yom. Eman Kos ລົງທະບຽນ ces Eman Kos tau nyob ne yom. Khe Pab Thas, Simplo, cov tw tw xwb na. Ua yog Npias Laus kev pais ib tug lawm ne yom, Npias Laus kev CGG Hmoob lawv ib ob tug lawm ne yom. Tam sim no Hmoob lawv tshuav ob tug kuj yog khiav tas zog li thiab. Peb mus saib Npias Laus ua cas Npias Laus yuav teej ua luaj no ne yom. Npias Laus Xais Tas Mab kev tau peb leeg thiab. Pab no ces txawm yog pab npe txawv txawv nag hmo hauj hauj ntawd ne yom, tab sis mas hnub no lawv pom npe tas nrho huv tus Npias Laus lawm. Peb los saib tau TKR, saib TKR mus tso saib tus twg lawm thiab. TKR kuj yog mus lawm deb tshaj plaws li thiab. Npias Laus, Npias Laus los tua kiag. Ces Hmoob nyob tau ib lub zim txwv zoo tshaj plaws, tsis muaj neeg los saib, tsis muaj neeg los pom li thiab ne yom. Tam sim no peb saib FT, saib FT nyob qhov twg thiab. Ub, yuav muab piv tau yuam kev, hello, yuav ua cas zoo no.